Malawi Today. Chipani cha MCP chapempha chilungamo pa milandu yokhudza ena mwa akuluakulu ake. Mkulu woona zokopa anthu ku chipanichi a Moses Kunkuyu ndiye wanena izi kulikulu la chipanichi mu chigawo chakumwera pamene amayi ochokera ku derali adakonza mapemphero apadera a Kunkuyu atenso milandu imene akuluakulu akumawayimba ndiyo ngotengera ndale iwo kufotokoza motere. Ndipo unikirana zimenezo nkukhala mapemphero ngati amenewa chinali chinthu chabwino kwambiri. Tapempherapo penepa kupemphereranso adindo athu amene ali mundende. Richard Chimwendo Banda amene secretary general wathu amene padali pano ali mundende. Timapemphera kuti sitikulimbana ndi malamulo, sitikulimbana ndi mphamvu za makhoti, koma kuti kupemphera kwa Mulungu kuti afewetse mitima ya wanthu, kuti akhunza kuwamasula kapenanso akhunza kutaya kumene milandu imeneyi atazindikira mitima mwawo kuti milandu yawo ikuonekera mbelewere kwambiri kuti mwina si milandu imene yakufika mwa mtundu umenewo, koma sitikuwalamula. Ichi tikupereka pamaso pa Mulungu pozindikira kuti tikamaona tikumatha kudziwa kuti munthu ukalakwitsa umene adulandira chilango, koma ngati sudalakwitse palibe chifukwa chokumangira kapena chifukwa chofuna kukhazikira chete ake. Nkhani ya zipangizo za ulimi, nkhani imeneyo amene angayankhule bwino ndi munthu waumodzi amene amayembekezera kuti akalima ndipo apeza zipangizo kuti akatsire kumundako. Chifukwa padakali pano mulimi sakudziwa kuti kodi alime chani. Chifukwa nkhani ya fetereza sikudziwa kuti fetereza ampeza kuti. Apa sitikamba za fetereza imene tinalonjezedwa matumba 4 pa nyumba iliyonse. Ayi, izozo zikhoza kulonjezedwa pa zifukwa zosiyana-siyana. Kwa mwina tikambepo za fetereza amene budget yake idapanga pasi ku budget ku parliament kuja kuti anthu akapeza matumba awiri a fetereza ndipo adzeka wagula pa 10,000 kwacha. Tukamba fetereza amene ndalama zake tinapanga pasi. Wachiwiri kwa mkulu wa amayi mchipanichi a Florence Sakanyoni adati kudali kofunikira kuchita mapempherowa iwo akufotokoza. Mapemphero athu chiganizo chathu kunali kufuna kuti talowa chaka chatsopano za 2025 tizisiye koma talowa ndi mkokomo komanso kupempherera dziko komanso chipani chathu makamaka tikutalaza simakafe chakwera ndiyena amene ali nkupezeka ali mundende monga a secretary general athu Honorable Richard Chimwendo. Ndiye titaona kuti tisakhale chete tatiyeni tayike mapemphero ndipo kupemphera ena aliwonse amene akuona zowawa mdziko muno ndife tomwe kulimbikisaso chipani chathu kuti 2030 chipite pasogolo ndi mapemphero athu alero. Boma kudzera ku unduna wa maphunziro wasintha zina mwa mfundo zimene limayenera kuyamba kutsata pa ndondomeko yopereka maphunziro aulere mu sukulu zake za sekondari. Izi zikutsatira kalata imene undunawo watulutsa pamene uyendetsere ndondomekoyi. Pemphewo Malimba ali ndi report. Kudzera mukalata imene adayiwerenga mnyumba ya malamulo mwezi watha, nduna za maphunziro osayansi ndi luso a Bright Nsaka idatenga mbali imodzi ya ndondomeko zoyendetsera maphunziro aulere a msukulu za sekondari za boma. Ophunzira msukulu za boma zogonera komweko sadzilipira ndalama zimene sukulu zimagwiritsa ntchito akamagonera komweko, ndipo omwe amaphunzira a msukulu za sekondari za boma za masana open secondary schools pa Chingerezi sadzilipira ndalama kuti aphunzire msukuluzi zonsezi kuyambira mwezi wa April chaka chino. Koma kudzera mukalata yomwe wayitulutsa lachisanu, mlembi wamkulu mu nduna ya maphunziro a Ken Ndala atophunzirawa apitirira kulipira ndalama zomwe sukulu zimagwiritsa ntchito akamagonera komweko, ndipo ophunzira ena apitirira kulipira maphunziro msukulu za masanazi mpaka mtsogolomu. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition a Benedicto Kondowe waloza chala boma ponena kuti lasintha ganizoli lisanafotokoze mwamveka bwino
zifukwa zake. Tikadakonda kuti commitment kapena malonjezano amene adaperekedwa akhazikike monga amene adaperekera ku mtundu wa Malawi kuti pozafika pa 1 April boarding fee komanso tuition fee ya kuma open day secondary school ikhala itachosedwa. Koma poyankhapo Andala ati boma likuchitabe zokambirana ndi adindo okhudzidwa zimene zapangitsa kuti liyike ganizo kuti ophunzira msukulu zoterezi adzilipirabe ndalamazi. Ganizo limene lili panopo lili mkati moti anthu akukambiranabe ndiyeno chifukwa tinangofuna kuti zinthu ziyende monga mmene zakhala zikuyendera, koma tikakhala kuti atamaliza zokambirana ndikuti titha kuzadziwisa anthu, koma panafunika kuti tithe kukhala pansi kukambirana kuwunikira zina ndi zina. Mtsogoleri wa dziko lino Apina Mutharika adalengeza za kuyamba kwa maphunziro aulere msukulu za sekondari chaka chatha. Bungwe la Roads Authority latsegulanso mlatho oyembekezera wa Mpasadzi munsewu wa M1 mboma la Kasungu, ndipo pakadali pano galimoto zayambanso kudutsa. Mkulu wa bungweli Amiel Champiri watsimikiza za nkhaniyi kudzera mu kalata yomwe bungweli latulutsa, ponena kuti izi zachitika kutsatira kumalizika kwa ntchito yokonzanso mlathowu omwe unawonongeka kamba ka mvula yomwe inagwa lachisanu. Bungweli layamikira Malawi ati kamba kopirira mu nthawi ya zovutayi komanso kuzipereka kwawo pothana ndi vutoli. Mlatho wa Mpasadzi unaduka kumayambiriro a Sabata ino lachiwiri, ndipo atawukonza mongoyembekezera lachisanu udawonongekanso patangotha maola ochepa. Izi ndi zimene nduna yoona zamtengatenga a Feston Kaupa idayankhula itayendera malowa lachisanu. Ndina okondwa komanso okhutira ndi mmene ntchito yakonzekedwera. Iyi ndiyongoyembekezera chabe, koma chabwino ndicho kuti magalimoto akuluakulu amene amalephera kuti aduse pamenepa ayamba kudusa. Mafuta ndi zina zofunikira zayamba kuchoka magawo onse, kumapitanso magawo onse awiri amene anali okhuzidwa Lilongwe ngakhalenso Mzuzu. Chimenechi ndi chinthu chabwino. Ndithokoze kwambiri a Motor Angel amene titawapempha kuti achite machawi aonesa luso lawo mu nthawi yochepa chabe malowa akonzeka, magalimoto ayamba kuyenda. Ndithokozenso a polisi ya Kasungu, officer in charge ndi maofficers awo onse chifukwa analipo mpano usiku pamene unasekulidwa kuonesesa kuti magalimoto pali dongosolo labwino loti magalimoto azidusa ambali zonse kudusa, ambali zinanso kudusa. Ndithokoze mafumu magogo onse akuno amenenso atithandiza ndi anthu onse ozungulira kuti ntchito igwiridwe mwabata. Ndipo mboma la Nkhotakota galimoto zayambanso kugwiritsa ntchito malo omwe akonzedwa mongoyembekezera pa mlatho wa Ling'ona musewu wa M5. Pakadali pano anthu, njinga za moto komanso galimoto za mtundu uliwonse zikudutsa pa malowa kuchokera mbali ya Nkhotakota kupita mbali ya Salima. Mlathowu ndi umodzi mwa milatho yokwana isanu ndi iwiri yomwe inaduka kutsatira mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa kuchokera chaka chatha kufikira chaka chino mbomali. Kumbali ya malo ena omwe anawonongeka, makontarakitala amene anapatsidwa ntchito yomanga msewu akukonzabe usana ndi usiku. Tili pa nkhani za misewuzi, unduna wa maphunziro walengeza kuti sukulu za boma za primary ndi sekondari zomwe zili mboma la Nkhotakota sizitsekulira nawo lolemba likudzali kamba kamadzi osefukira omwe anakhudza bomali. Malinga ndi kalata yomwe wasayinira ndi mlembi wamkulu mu undunawo Ken Ndala, sukuluzi azitsekulira pa 12 Januwale chaka chino. Ena mwa ana omwe akuyenera kupita ku sukulu zomwe amaphunzira pa 12 Januwale ndi monga omwe amaphunzira msukulu zomwe zili m'maboma ena National Secondary, ndipo amagwiritsa ntchito msewu wa M1 ndi M5. Kalatayi yatinso adindo pa maphunziro akuyenera kuonetsetsa kuti nyengo ndi malo ophunzirira ali bwino pa nthawi yomwe sukuluzi akhale akuzitsekulira. Pakadali pano kuwonongeka kwa misewu yambiri mu mzinda wa Lilongwe kwadandaulitsa anthu okhala mu mzindawo. Kukumbika kwa misewuyi
kuchititsa kuyendapo kukhala kovuta kwa omwe amagwiritsa ntchito. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Anthu ambiri oyenda pa msewu akudandaula kuti misewu sili bwino mdziko muno. Amphaso Solomoni amene ndi limodzi mwa madrayivala mdziko muno ati kuonongeka kwa misewu kukhudza kwambiri kagwiridwe kawo ka ntchito. Ndipo Aluka Phiri nawonso anagwirizana nawo a Solomoni ponena kuti misewu ina yaonongeka kwambiri ndipo galimoto sizikutha kudutsa bwinobwino. Poyankhapo pa nkhaniyi mfumu ya mzinda wa Lilongwe Apita Banda anavomereza kuti misewu yambiri mu mzinda wa Lilongwe yaonongeka, ndipo iwo anatsindika kuti khonsolo ya Lilongwe ikuchita chothekera kuti misewu yonse ayikonzenso. Padali pano adindo osiyanasiyana apempha boma kuwunikanso ndondomeko ya maphunziro a sukulu za luso la manja pamene ati ndondomekoyi sikugwirizana ndi kusintha ndi zipangizo za makono komanso masomphenya a chitukuko cha dziko lino. Pempho limaka likudza pamene boma likufuna kukhwimitsa maphunzirowa kuti sukulu za luso la manja zizitulutsa ophunzira omwe ali ndi kuthekera kukwanitsa masomphenya a dziko lino a 2063. Clever Mwale akufotokoza. Pempholi ladza pomwe sukulu zophunzitsa luso la manja zikuonjezera zipangizo zophunzirira pofuna kukumana ndi zosowa zapansika. Ngakhale izi zili choncho, akuluakulu a sukuluzi ati ndondomeko ya maphunziro sinasinthe monga momwe akusinthira makina ndi zipangizo zamakono zomwe zikubweretsa nkhawa pokufunika kwa maphunzirowa. Mkulu wa sukulu ya luso la manja ya Namitete, a Gabriel Jailos, ati ngakhale sukulu yawo imakonzetsa bwino komanso inabweretsa maphunziro atsopano monga za kompyuta komanso za malonda, ndondomeko ya maphunziro yakale komanso makina ndi zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito ndi vuto lalikulu. Ngati tili ndi curriculum imene sikupanga match ndi zimene zili kunja, timakhala ngati sinagwire ntchito, chifukwa ma ideas amene ali nawo amakhala based on the curriculum. Ngati curriculum sikupanga match ndi zimene zili kunja, ndikuti timakhala ngati tikufunditsa zinthu zimene sizikusoweka kunja. Nkhawazi zaunikiridwanso ndi akatswiri za maphunziro omwe ati vuto lisilokhudza sukulu ya Namitete yokha. Mmodzi mwa akatswiriwa, a Benedicto Kondowe, ati dziko lino likugwiritsa ntchito ndondomeko ya maphunziro yakale yomwe sikugwirizana ndi masomphenya a Malawi a chaka cha 2063 komanso za mafakitali ndi chitukuko. Mayiko amene akupita patsogolo akulimbikitsa kwambiri ntchito za science kapena tinganene kuti innovation kuganiza mwakuya. Ndiye mukapita kuma technical colleges kwathu muona kuti ambiri ndi dzina chabe. Ngakhale amene akuti mwina kupanga za mechanical mukayang'ana kunena kuti kodi zida zopangira mechanical zili kuti zimangokhala zapapepala. Pomwe boma likupitirira kuonjezera zipangizo zophunzirira, magulu osiyanasiyana akupitirira kupempha kuunikidwanso kwa ndondomeko ya maphunziroyi pofuna kuonetsetsa kuti sukulu za luso la manja zikusula ophunzira ake molingana ndi makina atsopano komanso chuma cha dziko lino. Nkhani zikufikani kuchokera kuno ku TTV ndipo tikhale tupatsirani zina zambiri posachedwapo mukuonera nkhani mwatsatanetsatane. Popitirira ndi nkhanizi, mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP akondwani Nankhumwa walimbikitsa anthu mdziko muno kupita kukalandira thandizo la chipatala mwamsanga akapezeka ndi nthenda ya kansa. Nankhumwa anena izi atayendera ndi kucheza ndi ana amene ali ndi nthendayi komanso owayang'anira pa chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati nthendayi ndiyochizika makamaka pakati pa ana. Iwo akufotokoza. Ndiyeno akambadwa nthendayi chomwe chimachitika kumudziko amaipasa nthendayi maina ena akumudziko matawo yamwe akubala chakuti komweno ndi kansa nthawi azazindikira kuti iyi ndi kansa kapita kuchipatala ili pafali yafalikira munthu uchapeza mwina fayafanyira kwambiri sanachire. Ndiye ndimafuna kuti nditengepo gawo lalikulu ifake pa 1 January 2025 ndinakayenderanso wodi ya Kamuzu Central Hospital imene ali wodi yakuluakulu zimene zomwe tikuchita kuno ndachitaso chimodzimodzi nayendera nakhandiranji ndi anthu akumeneko panonso ndaona kuti
tipange choncho kunoko ku Blantyre ku Queen Elizabeth Central Hospital patapezeka pano. Chachikulu ndifuna kungolimbikitsa kana kuti no anthu adziwe kuti khansa inda ilipo koma suli khansa libe mankhwala, suli khansa munthu akhansanje amachira mano amachira bwanji tikayipeza msanga. Ndiyeno ndikhala ndikupanga zimenezi nthawi ndi nthawi. So makhaso mwina pa 1 January poka kwa vandu kukonza njira zoyenera zovomerezeka mwina ndi malamulo a dziko kuti no nditengepo gawo lalikulu ndithu kuthandiza anthu omweno amadwala matenda a khansa makamaka anthu ovutikitsitsa kwambiri. Mawu ake mmodzi wa madotolo pa chipatalachi a Sarah Unyolo anathokoza kamba kathandizoli. Azimatenga zinthu zambiri kuti tithandize mwana amene ali ndi khansa, si madokotala okha kapena manesi okha. Ngati kodi kwathu kuti makhala ndi anthu ena amene timatchula zoti ma social worker, as we know kuti khansa ndi matenda amene amapanganso affect psychology kapena the social well-being ya munthu. So timakhala ndi anthu amene timati ma psychotherapist amene amakhala kuyankhula makolo awo ana nthawi ndi nthawi kuti aonesese kuti umoyo wawo uli bwino. Komanso it's not only that, timakhalanso ndi ena amene timatchula zoti ma prayer therapist amene amathandizira anawo kuti ngakhala kudwala khansa ayeserebe kukhala ndi moyo wina amene mwana wina aliyense amatha kukhala nawo. Timakhalanso ndi aziphunzitsi ana athu amene ali mu wodi ndithu amalemba nayenso. So it's not only adokotala, anesi, komano ndi what we call a group work, disciplinary approach. Pomaliza munkhani za maiko ena, boma la America lati mtsogoleri wa dziko la Venezuela a Nicolas Maduro amuzenga milandu mdzikolo. Mkulu oyang'anira boma pa milandu mdziko la America a Palmer Bondi wati a Maduro akhalabe mdzikolo pamene aweruzidwe ndi mabwalo a milandu a mdzikolo. Nthambi ya asilikali ankhondo ya Delta Force ya dziko la America ikusungabe mtsogoleri wa dziko la Venezuela komanso akazi awo. Izi ndi malinga ndi zimene mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump walemba pa tsamba lawo la mchezo komanso nyumba zina zofalitsa mawu monga BBC. Boma la America lagwira Maduro powaganizira kuti amagulitsa mankhwala ozunguza bongo. Aka ndikoyamba kuti dziko la America ligwire mtsogoleri wa dziko lina chichitireni izi mchaka cha 1989 pomwe linagwira mtsogoleri wa dziko la Panama a Manuel Noriega ati powaganizira kuti ankagulitsa mankhwala ozunguza bongo. Ndi nkhani imeneyi tafikanso pamapeto pa nkhanizi madzulo ano, koma tisanasiyane titaonanso mitu yake. Chipani cha MCP chapempha chilungamo pa milandu yokhudza ena mwa akuluakulu ake. Boma la sintha zina mwa mfundo zimene lidziyendetsera sukulu zake za sekondari mwaulere. Munkhani zina bungwe la Roads Authority latsegulanso mlatho oyembekezera wa Mpasadzi mu msewu wa M1 boma la Kasungu. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso star 1895 hash nuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Lea Malikano mwakumano.